Ente man mo yan, ti report manipod iti DTI. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impaka mo ni Miss Amelia Galvez, Provincial Director the Department of Trade and Industry a September pay laing ket tapada nagpalagip ken kinita no husto metlaing ti presyo dagiti mailako ang Noche Buena para iti dumanin a Paskwa kun at Provincial Director ngayon muna na kinita dagiti grocerya manipod iti syudad ti Lawag, San Nicolas ken iti syudad ti Batak. Impatad na anay get dang ipatpatungpal ti panangsuro ti SRP when a suggested retail price kadagiti magatang a produkto segun ken kuana ket kinita da point standards dagiti magatang a Christmas light akasapulan nga adatatak na a PS mark wenno ICC. So actually last September 29 yun yung una naming pag-monitor ng ating mga Noche Buena products in the different supermarkets and groceries here in Ilocos Norte, particular in the key cities like here in Lawag, in San Nicolas and Batak. So one way of also of maintaining na dapat within the SRP ang ating mga Noche Buena products para yun nga kasi yan ang mabili ngayon during the Christmas season. And likewise, part of our standards monitoring din naman is yung pag-monitor yung ating mga Christmas lights na dapat ang tignan ng ating mga consumers pag bumili sila ay may PS mark or ICC. Again, para we are assured na this undergo the usual test by the BPS. Innayon ti Provincial Director Amabalina Amadusa wenno maikan iti penalty dagiti agsalungasing iti daytoy a paglindegan ti Department of Trade and Industry. Mainayg iti daytoy ket nagpanawagan ti Provincial Director iti publiko nga agturog da kuma iti opisina da tapno iti kasta ket isu ti pamanda pagreklamuan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak RMN.